BJP klembang Theso Ajurpi asamaiphu Sing Timung lapen chunbang Chandro Timung atum pen APHLC atum aphan karbok pon aputhak APHLC klembang Jirsong Terang pen lamvoi kipithu. Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong lake Karbi Anglong Autonomous Council along MAC Johnny Timung ahem thikuplo pule pudet setame heno nelo. Bangso arong kachokim arta ningkan 50 sose tanglo. Bonta Council along Congress kachari ahut isi hini kachingthur asai keklem pichot pen pini arni anta BJP atum bangso arong along kachingthur asai thangnat keklempi asimsap avelang pusi rong arat atum ningjepo. BJP atum rong arat aphan voreng avarsai kipi ingtonkoksi blouse pekok pe kar-om keron pen lokchot ke Karbi Anglong arat mentune aningkan aphi ta pachingthur un-e pusi Baliram Terang arong asar mate Theso Ajur APHLC PS ameiphu Jirsong Terang BJP klembang aphan lamvoi pipo. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Press meet kedo nangkok alamthe abang lapuson henlo. Chukidamtang December 18 arni nelitum aphan Baliram Terang arong along le mass joining program kedeng kali lapen Baliram Terang arong arat kali pu lapuson nelitum aphan nangkarbok pon do BJP along inut banghini keklem kedam abangphu atum. Laso aputhaksi pini nelitum labangso alam nanglitum media hoi pen neli lamvoi kipi pu neli ning hang do. Ko-an ahok ahok hema ladak kadokave daksi chetongpet ason ajo. Halabangso arni mass joining program along nangkachetongdun mate nangkasurrender dun atum ta dak do, lapen alanglitum kaningje ithe theni neli ning kangsam non-edet do. Rong along permission en-edet tangho. Rong pen angtan pen kevang amonit, rong amonit kali si ladak kevangsi kedo pu lahai alam aputhak neli kaningje kangtung do lapu lahai ya. Ke laso neli ke development ta avelang, lapen ako hemso adon tin ta doreplo pu. Neli hem ke neli ke rong asar aso poveklo. Anta pini arni si neli government along pen sorkar pini non charibom sorkar neliphan hemso hemsa anta neli longlelang. Pini anta neli dolonglelang lapuson hemso. Konatlo neli kelong ke ho. Chetanglaplo pu kaningje ke alanglitum kelanglo BJP along klemlo president, secretary president hai pu PS along pen. Kelong atum si longret. Methang methang adon arap atum si longret. Nelitum pini arni anta longlelang. Pini arni anta nelitum nangtum neli hem tanglang me. Neli angko neli angchep kangdunji. Neli hem ke rong asar ahem anlo. Ta pini arni si anta government pen neliphan hemso nelitum hem allotment nangkipipo ke neli chetheklongle pinlang. Lapen angko avi ta avelang, neli do ta dolonglelang. Men alam pute pu pen ta nanglitum ta arju thulonglo ke non son jo nelitum along asarpi non het jong pen le non pini pini asarpi pu ta kali. Ha labangso arong Baliram Terang arong dak kecheng ahut pen dak ko-an an neng nam dak kepan kedo latum si pini arni si anta development longlonglepo ke. Non nanglitum athengno masi nangnidunlo mati. Anpar ke ladak pen nelitum aning kehodamji pu kopilo nelitum aning kehodam athai kedolang ke, kekham khedun athai kedolang ke. Nelitum ke rong aphan development van ong me-ong pulo. Kedo kelang arat atum pini arni si joi kejoi phang nang pusi nelitum ke kadokave ta ning kemang. Mate ning kehang. Non ke lapu kali jo, kombol ipak nane vanpo, amethang adon arap aphan chipidet. Amethang che-endet. Hala kave atum ke avele ave. Kedo atum dole do. Lapuson angdeng si non nangleroklo mati ya. Lasi development alam ke ilitum ke chingkidam athai ta avedet adenglo ya, non ke development ke klangdaklo ke non si ya. Pini arni si non nanglitum non langpon-iklong pu non nanglitum kevang ta thek-iklong thai bom ne mana. Tovar ko-an si kachingthurlo ma. Pini arni si arve yanglo pute osomar aphan. Dak pen karbak pon nang, kibu pon nang, ha, tovar main road an pali nang. La-an si haladak si ape area dak si pachingthang put. Kombol keron ret ho, musuri keron ret pule lake development pu kali mati. Development ahok ahak nangtum roni pulote kedo kelak atum aphan mesen mesen avarsai pinoi, voreng avarsai ronoi. Lalo pure Karbi arat ta chingthurdunpo. La-anlo pure Karbi akhei netum apaprang unpo. Pini arni si Karbi akhei people apaphiu. Kombol keron chot, blouse keron chot ke lahai ke phokep phokep e. Nangne ta chenam un. Labangso aphuthak ke voter ID alanglitum pu abang voter ID che-enlaplo pu mati di. Putangte neli abang non isi abang ladak labangso Theso Ajur PS along pen neli president lo, APHLC pen abang neli si president iklo. Lapen te angko labangso arong along mata neli si arong asar aso pu iklo. Lapen neli ahin pen kipudun pu alam abang lapuson lo, halaso ahut abang ke kalang tema rong chethak-i pu alam do. Kadokave nangtum ta media along ta long tahai pu mane mana. Sitame dak labangso alam ko-an ahok ahok hima ke nanglitum mathengnon, neli non nangningje nangthandunji pu abang lapuson henlo. Kedamtang an alam atengsi non ta alangtum pulo voter ID non abangke latum abangke dak pen che-enpon-etlo Baliram Terang arong pen ke. Ante neli la alanglitum aphan karju kangtung lapen Inglong Ching son men ke ho. Inglong Chingri pu budi. Inglong Chingri along komatsi arong asarlo lapen Inglong Chingri along documents neliphan ipak bak nangpaklangtha. Lalote neli. Alanglitum BJP atum a-workers atum nangboklo. Je arnisi 18 December 18 arni mass joining kedo ke Baliram Terang kali pusi alanglitum nangpu. Laso angkarbokpon, lasi nelitum laso alamthe si lamklar karchipi, lasi neli non media athengno tame neli nangso-ikdetpo jo lake. Baliram Terang kali ma Thesojor PS kali ma 207 ke kona PS ma nanglitum lang pamenon, lang pame pen paklang-ennon, lang pen address lang pame pen paklang-iknon, latum pachinithu pame nang Baliram Terang kali ma kalang ma. Anke second point abangke, hoitu to la Rong Chingri pusi alangtum ke-ir ke di, Inglong Chingri pusi ke-ir ke di, Inglong Chingri asor si vang-et pusi kipu ke. Hoitu to, don donni ke Inglong Chingri don nangkejoin dun atum vang dolo he. Puvoiphit halatum aphan, alanglitum aphan pherangke pen la, kelo puji pherangke pen riso basa aphan alanglitum aphan neli menmen tongsekot ma paparju thekthedetlo alanglitum aphan. Choningri lapente isi kachoro ta do alanglitum, alangli J.I. Kathar sir aphan aning kachethe ajoine parjuje pin menta alanglitum nang-arjap bunthir pen mass joining kangni do. Atumi bang ape kumboron di pusi kedunlo. Nangkarni pon ta latum ti nangkebai un pon noti. He hem so ron di tangho, jat tangho, photo dan ho thai salo neliphan ti. Nangparjap lun, dak halo nangliphan nangkekim pipo. Dak lo, pu konatsi kimi ma puta nangarju ponlo. Ta hem so long ma phi longle bo? Longlelo. Kombol lonte arni atumi nang, dak tumi ta lo, longlelo. Tumi diklo, tumi diklo he. Kombol ke roni pu nangtum dunlo, kombol longlo ma? Longthe na, longle. Nangkerap nangpijir tang ke? Ave nelitum aphan ke, neli ahok si thanji, neli ke rong asar amun pilo. Ajat ave pina nelitum aphan Orunodoi pu ta ave, ik PM Kisan hai ta poisa nangrung nangrungpo, documents nanghangpo, pidunpo sitame non anta ave, ajat ta Orunodoi ta ave, ik PM Kisan ta ave. Job card anta nangthaponpe neli pudam pulote. Chala nanglitum la local MAC, nanglitum aphan chihumpi vang vanglo dak? Vangve, vangve. Pinang dak rong kevang pu neli thek-un-e pinang.